Shalom, horsa manginang, paju pangusisa di programon, imam program Jamita Minggu, tu tanggal 30 Agustus 2026, Minggu pasal 10 Hondung Trinitatis, turpuni Jamitata, di enak sian kitab Yeremia, bidu 15, mamuka sian ayat 15, tolas suai 20 sada, di balasan topik ini Minggu, hatami dolas ni rohaku, firman Tuhan menjadi kegirangan bagiku. Turpuni Jamita, dohot file word, boy mata berang di kolom deskripsi, sonon ma penjelasan di khotbah. Amang inang si Jeremiaon di gawari jolma doon panurirang Via Dolorosa ala sa jojo do ibana tumatangis. Buasa songoni ala na parjolo di masa pakobosyan na tu bangso Yehuda saya ditonahon ibana do asa marhamu boni roha bangso Judai. Alai dang arong na olo manangihun ibana. Bangso Juda hati hai nunga maddaw siya di bata. Jelagabi bangso na manobag kanaganaan. Jeremia 2 ayat 10 sari jilok tung adong ma bangso na pasabarhon de batana atik peso tutu de bata. Alai anggo bangsoku tung dipasabar doha mulyon na tuna somargogo mangrupi. Pernahkah suatu bangsa menukarkan Allahnya meskipun itu sebenarnya bukan Allah, tetapi umatku menukarkan kemuliaannya dengan apa yang tidak berguna. Jadi dipasingot iba nama bangsoi. Melodang ulo nasida muba pasatoni di batama nasida tu gonggoman ni bangso Babil. Jeremia 4 ayat 6 ay parookku maje sian utara do hamaguat bolun nunga nako singai sian pangarapuanna jala nunga borhat siago akka perbegu ruar sian ingran nai mabahen halongonan tanoi jala tarulang akka hutam suara bi pangisina alani hatanion hurang di halomun halak dong si Jeremia. Banyak orang lebih suka mendengarkan nabi-nabi yang menjanjikan kedamaian daripada Jeremia yang lebih sering menyampaikan ancaman dan teguran. Jala adong dona unik di son. Di tiki haroroni bangso Babel, gurang do halak Juda na diangkut tu Babel gabi hatoban. Alai anggo si Jeremia taring do ibana di Yerusalem rap dohot akana pogos na sumar diha-diha. Jadi si Jeremia melihat langsung apa yang terjadi kepada bangsa Yehuda, tapi ia tidak ikut dibawa menjadi tawanan ke Babel. Dia tinggal di Yerusalem dan melihat kehancuran negeri itu, bagaimana Babel meninggalkan kota yang porak-poranda setelah diserang dan dihancurkan. Jadi dungi diangkat Raja Babel masih Gedalia gabi gubernur di Yerusalem. Apa di pemati halak Juda do ibana? Alamabir halak Judaun ditakup naing kabur mahalakot tu Misir di orai si Jeremia do nasida. Ala memang nungar rohatani debata tu ibana mandok asa unang lawan nasida tu Misir. Alai dan dihapor saya nasida hatan si Jeremiaun. Ujungna ditakup nasida mas Jeremia, jadi paksa nasida ma do tibana tu Misir. Jadi Jeremia menderita akibat pengabdiannya memberitakan firman Tuhan. Molo ditangihon nasida dohatan si Jeremia, mungkin dang masa kasih tahu non Yerusalem tidak akan menderita seperti sekarang, tapi karena bangsa ini keras kepala, akhirnya Jeremia pun ikut menderita. Toho mahatan di tahun, cinta akan rumahmu itulah yang telah menghanguskanku, dan kata-kata yang mencela engkau telah menimpa aku. Hatami dolas ni rohaku ni nasi Jeremia, jara holong ni rohaku dihatami ido na mangagu au. Rasa cintanya yang besar kepada Tuhan telah membuat Jeremia menderita. Jadi mololam tamatrio mandok, hancur demi kawan, anggo si Jeremia hancur demi firman Tuhan. Ironisnya, penderitaan itu datang dari bangsanya sendiri. Gabe dongan samargana ro na mangarsahi bana. Tata bereng mahaturangan ituruput di sonama inang na parjolo ayat 15-10 pitu tu on ma komitmen ni si Jeremia. Tungpe ditongani parukila si Jeremia alaidak kiamat sohot haporsyana tu debata. Saya tu debataro di pasahat ibana sudah di rohana. Ditikina hata hutan ibana ketika ia merasa hidupnya terancam, ia masih percaya kepada Tuhan. Dia do penin debata, manang di jolonia kana torop, dipatudun ibana do toktong do satia ibana marha persiap debata. Jeremia tetap menjaga kekudusan hidupnya, baik di hadapan Tuhan maupun di hadapan publik. Tidak ada sedikit pun kepalsuan dalam segala ucapannya. Ayat 10 lalu, on ma adung-adung si Jeremia. Marpadan do debata tu si Jeremia ando orang so ditongos ibana tu Yerusalem. Idok debata tu ibana bahenok kumaho sadarion gabe hutan agating dohot gabe tiang bosi dohot gabe parik haksa doppa sandok tanoi Yeremia sada ayat 10 lalu. Posrohan si Jeremia debataro damat dongani ibana di pakobosyanna. Namun ternyata realita tak semanis harapan. Daktar jua si Jeremia paubaw rohani bangsoi. Jeremia merasa dirinya telah gagal dalam tugas. Gabe mangadungi maibana tu debata. Tutu di nadijo debata ibana di lehot debata ro sada jaminan na tugu babua ibana gabe tiang bosi dot gabe parik tombaga nahot jongjong mangalo sa luhut bangsona dot aka uluan na alay di tonga-tonga ning uluna manghihut debata pola dogo masih tahunan ibana diragam ni perniaha pabolon na masay dok
Pola doga suku-suku rohana. Jangan-jangan besi dan tembaga yang Tuhan janjikan tidak sekuat apa yang dia bayangkan. Atau jangan-jangan Tuhan telah berdusta. Mengapa Tuhan menjanjikan keamanan, namun pada akhirnya dia membiarkan bangsanya dihancurkan oleh bangsa lain. Ayat 10 21 baga-bagani di bata mengalusi si Jeremia. Jadi dia lusi di bata ma adung-adung si Jeremia on di dokma, mula-mula ko tuau mula mau tuho. Dung talu bangso Juda tu bangso Babel ditakut mana sahala Juda na poso jalan na margogo dobe dibon matu Babel gabi budak. Alay angus Jeremia di palua na sida do. Dang holan di palua di lehon bangso Babel do tu ibana kebebasan. Molo neng do to tuhami silakan. Molo neng tinggal ho di hutan lomom. Marang molo neng lao ho berhak marjalang tu hutan asing terserah. Alai ditutup si Jeremia ma anggo ibana tetap tinggal di Yerusalem di hutan hatu bonai. Dia memilih mendengarkan Tuhan dengan tetap berdiam di Yerusalem. Mula masih Jeremia tu dibata asal mula dibaca tu ibana. Nasi pasaton di Jamita manginang na perjolo totalitas dan dedikasi dalam melayani Tuhan. Amanginang zaman sonarion adong dosa dan sifat di karyawan na membahayakan di dunia kerja. Setidaknya membahayakan menurut pimpinan manang pemilik usaha. Ima ka karyawan na burju karejo, dakia absen, dakia terlambat, dakia pajolo-jolohon mulak, dakia marsoldo dengan seperkerjoan, alai karejo na pe biasa-biasa na, tidak ada yang spesial. Bahasa lebih berbahaya, karena karyawan tipe seperti ini tidak akan membawa kemajuan apa-apa kepada perusahaan. Dang manegai, aledang pemaju tong. Contohnya, usaha koperasi simpan pinjam. Arong pertagi na burju karejo, dakia tekor, dakia kasbon menang BS tutok kena. Jela dapat terus torting na. Alai dakia naik target na, tetap mana selesai. Di bagasan rohana, na penting roi ba karejo, ni karejon niba. Ni jalo gaji, baru mulak saya. Yang penting itu income, gaji, bukan outcome atau hasil. Dan arong pikiran di rohana, pemajuan usahai. Buah asalam naik targeton, mulugui sampai membuka resort na baru, siar resort naik. Alani balagani target na, gabe dibagi dua ma targeti, dibuka musia resort na baru, siar resort naik. On mana digoran na totalitas dalam bekerja. Dakola dirina na disarihon, do dipikiri mana kemajuan usahai. Tumpe dan punanai. Jeremia juga demikian, ketika Tuhan memberikan mandat kepadanya untuk membawa bangsa Yehuda kembali kepada Allah, dia bekerja sepenuh hati. Bahkan ketika dia sadar dia gagal, dia meratapi kegagalannya. Mula pada orang na asing mungkin itak menang hupa sahat do urusan ini nasi damai naik saya menang dang. Yang penting tugas saya sudah saya lakukan, datang kerjakan pulang gajian. Ya. Hala Kristen pe manginang arong duna songonon. Mar minggu do minggu dang pola ya di lau sifat ini di bata. Dang manako dang margabusi jala dang oli bana majehe manang paroro honak kahalak. Ale dak ke martangiang. Dak ke diarsahi manang ditopo tibana dosana. Songon hapor siaoni huriana di Laodikia. Naso haru ngali, naso haru las. Tidak dingin, tidak panas, tidak jelas. Segala macam ibadah sifatnya hanya formalitas saja. On mahala naso hea pajonoko dirina tu debata. Asal mahu ulana sahatanai aledang adong polong di rohana tu debata. Alania manginang jadilah seperti Jeremia. Ia mengasihi Tuhan dengan sepenuh hati, bahkan ia sampai menangis meratapi kegagalannya. Ia merasa telah gagal menyenangkan hati Tuhan. Yang kedua, kegagalan adalah risiko dari pelayanan. Amang inang na makubasi di bata sumando songon nama nanom suasuanan dan di sini tanam di sini langsung tumbuh. Keberhasilan dari suatu usaha mungkin tidak bisa langsung terlihat dalam waktu dekat. Kadang-kadang butuh waktu. Tapi masuk dia ke apostel. 10 dari 11 Rasul Kristus yang pertama semuanya mati martir. Mate ada orang somar parbui dope na hinobasanna. Alai mulodang alanin halaki mungkin dak songonon belgani ugamu Kristen sonorion. Alania manginang gudang do tantangan di nama kubasi di bata. Taingot mahatan si Paulus tu si Timoteus. Usahakanlah dirimu agar menjadi layak di hadapan Tuhan. Ulahon manasa tolak ni gugum. Di bata na pasikopon pakobosianmu. Do your best and God will do the rest. Amen. Iman Nabi uto bahuk kami. Mudah-mudahan mohon bui mangurup ya kadongan. Di dalam para dehon jamita tuar mingguan. Mulai ate, Tuhan Yesus memberkati. Shalom.